En 1997, la producción italiana La vida es bella hizo historia al ganar 3 premios Oscar, Mejor Película Extranjera, Intérprete Principal y Música Original. Es esta la realización más ambiciosa y lograda del comediante, actor y director Roberto Benigni, quien alcanza un equilibrio casi milagroso entre farsa y tragedia. Durante la época fascista, en la región de Tuscania, Guido y Dora, Benigni y Nicoletta Braschi, viven un romance idílico. Se casan y tienen un niño llamado Josué. Cuando el pequeño cumple 5 años, la familia es enviada a un campo de concentración alemán debido al origen judío de Guido. El padre intenta proteger a su hijo de los horrores diarios del lugar, haciéndole creer que todo es un juego donde los concursantes pueden ganar un tanque. Ejemplar en su manejo de los más variados elementos narrativos, sátira, sentimiento y denuncia al totalitarismo, La vida es bella cumple su arriesgado objetivo, resultando divertida y conmovedora a la vez. Entona un emotivo canto a la esperanza, la paternidad y el amor filial. Preciosa partitura de Nicola Piovani.